Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ k'awꞈ g'a peuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ December ha pa 2 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ, ka naˉ ehˉ 9 maˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ ehˉ 9. Nawˬ hui haꞈ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaꞈ loˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ vawˆ taˍ-oꞈ. Awˬ tehˬ awˬ na ve tiˉ hpehꞈ piˇ-oˆ. Teˇ pawˆ htaˇ, saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ lehˬ, haꞈ ve pehnˇ ve awˬ lawn maˍ piˇ ve yoˬ. Chaw moˍ chaw cuˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo huˉ taˍ leh haꞈ ve pehnˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw ceuˬ maˇ fuiˍ, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ maˇ fuiˍ, chaw hpu chaw naˆ chaw shi maˇ fuiˍ, chehˇ kuiˬ awˬ ti maˇ fuiˍ, hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, mui na ve chaw teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ tawˆ la leh, saˍ laꞈ lonˉ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ chuˬ hpehˇ piˇ-a ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ lonˉ ve awˬ taꞈ pehˇ teˇ hpaˍ chi tawˆ la leh, yaˇ nehˬ chi htaꞈ yuˬ tiˍ-a leh, saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ ve, Ngaˬ chi hk'e ca te chuˬ hpehˇ laˇ ve chi hpaˆ hk'a jehˇ nyiˉ dawˆ k'oˆ ve, yuˬ tiˍ leh chaw moˍ lonˉ g'awˬ hpoˆ dawˆ ve, a leuˆ a leuˆ taˇ te laˇ taˇ te laˇ k'oˆ leh hkawˇ ve, awˬ leh meuˇ gaˬ leh hpehˇ piˇ ve yoˬ. Dawˆ ve jehˇ sheˍ ve yoˬ. Oˇ ve yaˇ paˍ chi, chi hk'e te dawˆ laˇ peuˬ ve jehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ pawˆ mehˆ hpfuhˇ k'aꞈ k'ehˉ sheˍ te ve le. Teˇ pawˆ yawˇ k'awꞈ jawꞈ hk'oˆ k'awꞈ g'uiˇ taˆ la ve, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Yaꞈ nyi saˍ laꞈ lonˉ maˍ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ chi, chaw hpu chaw nyi chaw shi maˇ g'a fuiˍ, chaw aꞈ maˇ g'a fuiˍ, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ maˇ g'a fuiˍ, chehˇ kuiˬ maˇ g'a fuiˍ k'oˆ ve, yawˇ maˍ ve tawˇ hkawˇ chi cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ aꞈ maˇ ca g'aweh heuˆ ve ceh ceh hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ saˍ laꞈ lonˉ awˬ hpfuhˆ nyi leh k'oˆ piˇ, Saˍ laꞈ lonˉ-oˬ, nawˬ hk'a leh nawˬ awˬ ceˬ te laˇ paˍ kaꞈ cawˬ ve, nawˬ aꞈ te caˍ te taw paˍ kaꞈ cawˬ ve, nawˬ aꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ kaꞈ nawˬ aꞈ shu taˍ uiˍ taˍ mvuh leh chiˇ mvuh leh yawˆ yan ve pa taw nawˬ k'oˆ sha ve, awˬ tehˬ awˬ na g'a hkanˍ ve chaw awˬ pon k'o, k'oˆ g'a hehˉ laˇ k'oˆ ve. Chi teˇ hkui hk'e le chiˍ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, chi hpaˇ haꞈ piˇ k'oˆ ve nawˬ k'oˆ g'a hehˉ laˇ tehꞈ na nyi piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yoˬ leh naˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ha k'aˉ ve, shu aꞈ haꞈ ve, shu aꞈ venˇbaˆ hpehˇ k'oˆ ve chi a shu yawˇ awˬ to aꞈ maˇ g'aweh heuˆ la sheˍ ve pa taw, ngaˬ hui k'oˆ g'a chehˇ ve le naˍ, a yeˉ uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ ehˉ 9 awˬ hk'aw lo, Nawˬ hui haꞈ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ve ceh tiˉ g'a hpehꞈ piˇ ve. Ca Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ve g'a hpehꞈ piˇ tuˬ awˬ lawn, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 13, ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo, chi beuꞈ lehˬ yonˍ ve dawˇ law ve leh haꞈ pehnˇ ve chi shehˆ ceuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ ceˇ. Yonˍ ve dawˇ law ve haꞈ pehnˇ ve chi ve shehˆ ceuˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ve g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw hkawˇ ceh yaw-a ve maˇ g'a hpehꞈ piˇ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ mawˬ ve, hk'a dehꞈ shiˍ ve, hk'a dehꞈ yuˬ tiˍ g'a ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Chi ve shehˆ maˬ awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ ve k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, haꞈ pehnˇ ve chi awˬ tehˬ awˬ na ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 43 leh 48 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, canˇ paˍ htaꞈ haꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Canˇ paˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh haꞈ g'a tuˬ ve le? Canˇ paˍ htaꞈ haꞈ tuˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ pon hk'a sha sha hpehꞈ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ htaˇ, canˇ paˍ htaꞈ haꞈ g'a ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi, hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ peuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a peuˬ ve chaw ceh tiˉ canˇ paˍ htaꞈ haꞈ g'a ve law. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ a leh, bon maˍ paˍ saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ a leh, canˇ paˍ htaꞈ maˇ haꞈ g'a leh k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ ceh k'o, chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a sheˍ ve. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ hui ve awˬ pa biˇ ve hk'e nawˬ hui htawˇ biˇ la piˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ chaw haiˬ chaw daꞈ k'o hk'a shuˍ ehˍ mvuhˇ nyi g'euˆ piˇ ve hk'a shuˍ ehˍ daꞈ ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw kaꞈ a shu yawˇ haꞈ ve chaw k'o haꞈ ve, nawˬ hui haꞈ laˇ ve chaw ceh haꞈ k'o aˬ htoꞈ ma awˬ leuˉ te leuˉ le. Nawˬ ve canˇ paˍ htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve. Chi hk'e le a shu te g'a le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu biˇ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ te g'a ve law. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 59 te leh 60 awˬ hk'aw g'aw nyi htaˇ, bon kawˇ shaˍ teꞈ hpaˍ htaꞈ haˉ pui baˬ hpehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui maˇ shiˍ leh te yaꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ piˇ-oˆ. Yawˇ hui maˇ shiˍ leh te ve, naˬ tuˬ te laˇ chehˇ ve chaw aꞈ kaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ leh na g'a piˇ g'a ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, ngaˬ hui ve shiˍ liꞈ, ngaˬ hui a te chehˇ ve kanˉ ca k'oˆ la k'o, ngaˬ hui yawˇ aˬ htoꞈ ma shiˍ le, yawˇ aˬ htoꞈ ma na g'a le, yawˇ hk'aˬ hk'e ve chaw le, ngaˬ hui k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ puiˉ ve, maˇ heˆ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ naˬ tuˬ te laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ awˬ haiˬ te laˇ ve chaw htaꞈ na g'a piˇ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law. Chi ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na haꞈ pehnˇ ve chi ve htaꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a cawˬ piˇ ve meh. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve yonˍ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ piˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na ve yonˍ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le? Caˇ nyi lawˇ nyi htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, tuꞈ hkanˍ jaˇ htaˇ, haˍ g'awˇ jaˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ ciˍ yanˍ laˇ htaˇ, fawˉ mehˍ laˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ yonˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ loˍ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 11 leh 34 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ awˬ hk'aw lo shu hpeh jawꞈ piˇ leh naˬ jaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hui yonˍ chehˇ sheˍ. Yonˍ ve oˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ Daˍyeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ maˇ k'oˆ, Daˍyeˍlaˆ maˇ k'oˆ, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ lo yawˇ hui htaꞈ te piˇ ve, Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ yawˇ hui htaꞈ te piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui yoˬ k'o, Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ aˬ miˍ buˬ hpfuh hk'aw baˬ keu piˇ ve g'a hkanˍ ve, yonˍ ve htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ maˍ g'a ve. K'o, Paˇshaˇ chaw jawˇmawˇ lonˉ Daˍriˆ awˬ co-e k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍyeˍlaˆ yuˬ law k'o, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ shu bon taˇ lawˬ k'oˆ kaꞈ bon hk'a dehꞈ lawˬ leh, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo baˬ keu piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui awˬ to shu ciˍ yanˍ laˇ ve, fawˉ mehˍ laˇ ve, shu jawꞈ laˇ ve, shu tiˇ laˇ ve, g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve law. Chi hk'e htaˇ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o, shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve dawˇ law ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve k'oˆ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na ve dawˇ law ve k'oˆ ve chi, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ law chehˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 18 maˬ awˬ hk'aw lo, chaw laiˉ ceuˬ ve awˬ pa hpehꞈ la tuˬ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ htawˇ, yawˇ lehˬ yonˍ leh dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ lehˬ oˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve pa taw, chi Aˍbraˍhanˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ naˉ, yawˇ a shaꞈ 100 hk'awꞈ gaˬ ve, awˬ miˇ ma 90 hk'awꞈ gaˬ ve, awˬ yaˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ ve dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Chaw ceuˬ chi ma ve awˬ pa hpehꞈ tcuh laˇ k'oˆ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ geh maˇ paw la ve hk'aˬ hk'e te hpehꞈ g'a tuˬ le. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ kaꞈ, chi ve htaꞈ k'oˆ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, yawˇ dawˇ law chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yawˇ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, hpehꞈ k'ai hk'aˇ maˇ mawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ tuˬ loˍ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ teˇ pawˆ lehˬ, awˬ g'uˇ suhˍ k'o laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi lonˉ tawˍ a ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o teˇ pawˆ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve, uˉ poˬ hk'aˇ maˇ cawˬ, k'ai kuiˬ maˇ cawˬ, awˬ ceˬ teˇ pawˆ k'awꞈ te suh ve ceh tiˉ yoˬ tehꞈ yawˇ hui dawˇ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw k'awꞈ hpaw piˇ leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ e leh ponˬ k'ai taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai g'a tuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi G'uiˬsha tiˉ cawˬ ve law. Chaw yaˇ mehˆ shiˍ nyi leh dawˇ law kuiˬ maˇ mawˬ mehˍ dawˇ chehˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Shehˍ k'aw hkui ve awˬ yanˇ, mehˆ shiˍ kaꞈ k'awꞈ hoˆ tiˍ laˇ ve pa taw naˆ hoꞈ jaˇ leh teꞈ chiˉ maˇ cawˬ dawˇ kaꞈ, G'uiˬsha cawˬ sheˍ. Mvuhˇ htiˇ ve awˬ yanˇ cawˬ sheˍ tehꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ law k'o, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ dawˇ law g'a ve chi pa taw, yonˍ ve dawˇ law ve haꞈ pehnˇ ve chi shehˆ ceuˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'a dehꞈ dehꞈ hk'a mawˬ ehˍ g'a k'awꞈ tawˆ la piˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui tawˇ hkawˇ ceh hpehꞈ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ tawˆ la ve law k'o, ngaˬ hui chi awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a sheˍ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, chi ve htaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a tehꞈ k'oˆ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ g'a ve htaꞈ pa taw, awˬ tehˬ awˬ na ve yonˍ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve dawˇ law ve, awˬ tehˬ awˬ na ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sha. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ tehˬ awˬ na ve yonˍ ve dawˇ law ve haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ hpehꞈ tuˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve maˇ cawˬ k'o, chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui shiˍ ve ceh k'o awˬ bon maˇ cawˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve dawˇ law ve haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi gaꞈ gaˬ peuˬ ve pa taw, kanˉ hk'aw jehˇ ve chaw cawˬ ve, kanˉ te ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha ha k'aˉ leh piˇ laˇ-oˆ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve, Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui daꞈ ve awˬ bon g'a ve hk'e G'uiˬsha bon htaꞈ hk'a leh chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon ngaˬ hui g'a gu tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a leh gu g'a tuˬ maˇ k'oˆ, shinˉ nyi awˬ pon ca caˇ g'aꞈ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a leh ca caˇ g'aꞈ caˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, kanˉ te ve chaw kaꞈ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, daꞈ jaˇ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon te laˇ sheˍ tehꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve chaw htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mvuhˇ kuiˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ kuiˬ mvuhˇ kuiˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi mehˇ chawˇ paˍ mehˇ chawˇ ma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi htaꞈ tanˬ leh yaꞈ yaˇ k'a yaˇ, yaˇ haiˬ yaˇ haˆ hk'a gaˬ loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh henˇ yuˬ chehˇ pa taw a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma hk'a te hk'a dawˇ hk'a k'oˆ hk'a yaw hk'a k'ai hk'a laˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ leh awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hui shehˍ g'aˇ leh mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ Jawˇmawˇ yawˇ vuiˬ kuiˬ lo laꞈ shawnˍ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ laˇ ve, lawˬ hk'oꞈ iˉ kaˆ awˬ hk'oˆ meuˇ kuiˬ te shiˍ laˇ ve, yaˇ ehˉ htaˇ hpu tuˬ ngaˬ hui laˇ ve, mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ lo a htoꞈ cawˇ ve meuˇ kuiˬ lo G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ htaꞈ baˬ laˇ chehˇ, baˬ laˇ chehˇ. Behˍlehˍhehnˍ nawˬ yaꞈ k'aw yawˇ shehˍ k'ai laˇ chehˇ. Yaˇ ehˉ Yeˍsuˆ geh shehˍ k'ai laˇ chehˇ. Behˍlehˍhehnˍ ve awˬ hk'aw Jawˇmawˇ Hkriꞈ paw la ve, yawˇ htaꞈ shiˍ lawˬ baˬ leh mvuh laˇ taˍ laˇ ve, yawˇ ve kanˇ paˆ awˬ miˇ co co yeˬ chehˇ tuˬ ve leh, yawˇ ve mvuhˇ miˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ. Mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ lo a htoꞈ cawˇ ve meuˇ kuiˬ lo G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ htaꞈ baˬ laˇ chehˇ, baˬ laˇ chehˇ. Behˍlehˍhehnˍ nawˬ yaꞈ k'aw yawˇ shehˍ k'ai laˇ chehˇ. Yaˇ ehˉ Yeˍsuˆ geh shehˍ k'ai laˇ chehˇ. Shiˍ lawˬ baˬ mvuh laˇ htaˇ ngaˬ hui caꞈ taˍ laˇ ve, yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ tcuh yaˇ hto piˇ ve, meuˇ kuiˬ lo chehˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Awˬ to nyi ma yawˇ htaꞈ taˇ piˇ loˬ. Mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ lo a htoꞈ cawˇ ve meuˇ kuiˬ lo G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ htaꞈ baˬ laˇ chehˇ, baˬ laˇ chehˇ. Behˍlehˍhehnˍ nawˬ yaꞈ k'aw yawˇ shehˍ